Hai teman-teman, ini dia jurus anti batuk-batuk club. Di daerahku lagi banyak sekali yang batuk nih, termasuk suamiku. Di tempat kalian gimana? Sama nggak? Ya sudahlah, nggak usah lama-lama, ayo kita buat. Pertama-tama kita didihkan dulu air ya. Setelah airnya mendidih, kita masukkan rimpang-rimpangnya. Di sini ada kunyit yang sudah aku geprek sebelumnya, kencur yang sudah aku geprek juga, jahe yang sudah aku geprek juga, serai yang sudah aku geprek juga. Kemudian didihkan selama 1 menit aja ya, berhubung madu di rumahku habis jadi aku pakai gula merah aja. Campurkan, kemudian sebelum dihidangkan jangan lupa saring ya. Hayo, pada fokus ke saringan bolongku ya. Di sini hasil rimpangnya aku tuang ke teko yang biasa aku gunakan untuk rimpang-rimpang. Kemudian tambahkan perasan jeruk bebas